Azul. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ belli ma yella Yazid Yarican ur yekkunṭ ara ɣef leqdic n José Riga, asleɣmay n la Belgique, yellan di la JSK deg unebdu-yakini, anda i d-yenna d netta i d ssebba, en quelque sorte, n lexṣara, tlata temliliyin i texṣer la JSK deg yimir, ayen ayakini ẓẓayit ɣef yimyuraren n la JSK. Donc la préparation estivale-nni ur teṣliḥ ara. Ma yella netta yewwet-d deg waya, di tama-s José Riga yewwi-d awal deg yiwen n l'entretien i d-yessufeɣ weɣmis Compétition iḍelli, dɣa iḍelli akk ya lweqt ideg, ass ideg turar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, yewwi-d awal akka d-tettwalim dakini, donc ẓriɣ ara ma yettbin-d akkagi, voilà, voilà, ad t-id-nwali akkagi. Donc, yenna-d, à la une akka i twalam le titre, yenna-d: "Uḥwaǧeɣ idrimen-iw, neɣ ma ulac ad cetkiɣ ɣer la FIFA." Yeṭṭalab azal n sin wagguren les salaires ur s-ten-xellṣen ara, imi iruḥ, bien sûr, di la JSK. Yewwi-d ɣef kra n temsal, yenna-d lḥala n la JSK, surtout les salaires impayés ont créé une scission dans le vestiaire. Yenna-d, meḥsub aɣbel i d-yellan di la JSK, d akken llan kra imyuraren ttwaxellaṣen kter n wiyiḍ. Ayakini yekra-d la division gar imyuraren, d ayen imahat i d-yewwin lexṣara. Yenna-d diɣenni, yenna-d: "Amer qqimeɣ, amer qqimeɣ, ula d nekkini ad ssiwḍeɣ ɣer la Ligue des Champions." Voilà, c'est un entretien, malheureusement, tura ur tezmirem ara ad twalim di le PDF, axaṭer akken teẓram, tarbaɛt n, dɣa aɣmis n Compétition ur d-yessufuɣ ara le PDF-ines tura di internet, donc ur tezmirem ara ad twalim, mais voilà, tikkelt ar tayeḍ ad awen-id-nawi d acu yellan. Akka d-tettwalim dakini, Compétition, deg wass, di temlilit-nni, donc le 22 octobre, depuis le 22 octobre, Compétition ulac-it sur internet. Donc yeqqim kan ayen yellan uqbel, mais mbeɛd ulac d acu yellan. Donc voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef le sujet-akini, anda José Riga yezmer lḥal ad yectki ɣer la FIFA bac ad s-txelleṣ la JSK idrimen i yettales imi iruḥ, mbeɛd imi résilien le contrat. Donc d aɣbel nniḍen i terbaɛt n la JSK, malheureusement, ad tt-iqil Rebbi kan d acu d ara d-nini, ad iqil Rebbi la JSK, axaṭer ma tṣubb ɣer les divisions inférieures, ad yaɛer bac ad d-tuɣal ɣer d asawen. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.